Šta nam više treba od tog tanjura juhe ili nečega što pojedem tog dana, kriške svježega kruha, čistoga srca mira i mirnoga sna, krova pod glavom. Ma što mi više treba da mi život bude u miru i da živim ovaj život? Pa što smo si od života učinili? Majstor Ekar, jedan od najpoznatijih mistika modernih vremena, kaže: ma ne postiže čovjek sreću tako što duši nešto nadodaje, nego što se od duše nešto oduzima, što se čovjek iznutra oslobađa. Ti misliš ovako: biti ću sretan ako kupim onu kuću, kupim još 10 grla ovaca ili ne znam čega, ili kupim ono auto, tada ću biti sretan. I kupiš ga, i dobiš ga. I koliko tvoja sreća traje? Sve dok ti srce ne zaokupi neka druga želja i ideja. Ljudi moji, ne postiže se sreća na taj način. Ne postiže se sreća izvana nanutra, nego iznutra naravno. Da na vrh Tibeta odete, da na kraj svijeta odete, tražeći sreću, nećete je naći, jer ona je u vama. Oslobodite se onog što vas zarobljava. Uđite u njih duše svoje i otkrićete da ste u biti sretni. A to što vas čini nesretnima su vaše navezanosti, to je vaše prokletstvo i to je uzrok vaše istinske nesreće. Neko je navezan na publicitet, netko je u samostanu pa navezan: joj, samo da me ova časna poštije, samo da me olivo. Neko je navezan, ne znam, na karijeru, neko na sport, neko na novac, neko na seks, neko na hranu, na proštrljivost, neko na alkohol, neko na drogu, neko na, ne znam, na politiku, na ideologiju, na... Sve nas to odvaja od istine. Ako ne nađete sreću i stvarni smijaj u sebi, ovo sve što činimo je krivo i bolesno. I onda se polako razboljevamo, postajemo prazniji i prazniji, frustrirani i bolesni. Bolesni. Sami smo si krivi za svoje zdravlje. Sami smo si krivi. U narodu je ona poslovica: kako si prostete, tako ćete leći. Uistinu, kako živite, tako ćete izdahnuti kad dođe čas vaše smrti. Jer tamo gdje ti je blago, tamo ti je i srce. Primio sam preko 30-ak ljudi koji su proživjeli kliničku smrt. I jedan čovjek sjedeći za mene je to potreslo zastrašujući, ali ovako mi je rekao: ja sam vidio sebe, vidio sam svijetlo, tosko, vidim sebe, to sam ja, ali to nisam ja, ne, to je moje tijelo. Vidim doktore, jedan je doktor imao kemijsku crvenkaste boje sa planim čekićem na vrhu u svom bijelom mantilu. Vidim aparate, stavljaju mi srce mi, oživljavaju me, sve vidim. Ali velečasni, ja tog trenutka nisam ni na što drugo mislio nego kako doći do svoje boce, jer je bio alkoholičar. Ljudi moji, meni je ovo zastrašujuće bilo čuti. Bojim se da se ne dogodi nama, da u času smrti, jer mi sebe nosimo tamo kamo idemo. Ono što imam sada, imat ću na času smrti. Ono što sada vjerujem, vjerovat ću na času smrti. Ono čime sam sada vezan u duši, bit ću vezan i na času smrti. Jer ja sebe nosim u svu vječnost. Jedanput rođeni na život, da se odgajamo i rastemo u slobodi, da spoznajemo ovu istinu. To traje dok smo živi, a životu našeg kraja nema, u svu vječnost. Pitanje je u kakvom času, kad dođe moj čas smrti, će biti moja duša. Ljudi moji, ovo nije šala. Ovo je put vašeg odgoja i života. Ovo je put vaše vječnosti. Jedanput pozvani na život, vječno živite. Vi sada spremate svoju smrt. Svaki dan se manje živi, a smrt je sve bliže. Kako živim, tako mi je. Kako živim, tako će mi biti na zadnjem dahu svog života. Uistinu je tako. Bio sam prisutan kod jedne smrti gdje je čovjek umirao doslovno kao bijesan pas. Sin mu stoji
stoji kraj štoka od vratiju, ne može pogledat oca. Moli oca da mu oprosti. On psuje Boga, proklinje, ne želi. Ženica njegova sva u strahu dođe do njega, zna da umire. Doktor Cisrik umire. Molim te, veličasnije došlo očeše. Kakav pop, pljuje popa, Boga, Krista, majku. Pljuje se, niko blizu neće. Kad je počeo izdisati onaj hroktac, on je plahtu čupao, umirao je, lako je u grču ostao. A s pijenom na ustima, ko bijesan pas. Ne doda Bog vidjeti takvu smrt. Ljudi moji, tko mu je kriv? Sami si je kriv. Sve smo pokušali učiniti, ali on nije kriv, jer je slobodan. I sad ja vama govorim o zdravlju. Zdravlje leži u vama. Samo ga otkri. A to da ćeš jednog dana oboljeti, ostariti, umjeti, to nije bolest. To je put tvog spasa. To je put istine tvog života. Jer smo svi na materijalnom putu u dolini suza. Ovo je naše čistište. Tu smo pozvani jedni iz drugih učiti, jedni za druge živjeti, oslobađati srce da bi više ljubili, jer se ljubav vraća jedino u slobodu srca. Shvatite, ljudi moji, kako živite, tako će vam biti. Nemojte se dovesti u situaciju kao jedan čovjek koji je došao do groba svoga oca i ovako oko Krišna godina, jer mi je tata umro, a meni kaže kad me zadrži oko svećenika na sprovodu, nisam mu stigo reći ni da ga volim. Nisam mu stigo reći da ga volim, jer je umro. Ljudi moji, vrijeme brzo prolazi i vaša djeca brzo odrastaju. Ne dopustite se da vrijeme prođe, a da se ne stignete reći koliko se volite. Da ne stignete svoju djecu u krilu imati i s njima se igrati. Da ne stignete ljude za koje živite, s kojima živite pod istim krovom, s kojima isti krevet dijelite, ne stignete srce podijeliti. Mi koji smo u samostanu, mi koji smo u redovima, fratari, časne, mi svećenici, mi u braku, mi koji, svako ima neko. To je netko, to je njegova obitelj, s kim živi, s kim je sam jedno. Ne dopusti da vrijeme prođe, a da ne proživiš svoj život pokazajući drugome koliko ga ljubiš. Jer ako to uspiješ, onda si zdrav, pa makar umro i od raka iste sekunde. Jer kaže vam, kad sam bio u odjelima gdje djeca od bolesti, raka i leukemije umiru, ta djeca jesu fizički bolesna, ali njihova srca su zdrava. Ja nikad nisam imao problema s djecom, uvijek s njihovim roditeljima. Jer dijete je dijete, ono je Božje. I ako ne budemo kao djeca, nećemo ga upravljati Božje. Nikad nisam imao problema s djecom. Ma kako god trpila, koji god bola i tako. Oni su bili spremni za istinu, za Boga i za